What the fuck? Oh. Ja. Nein, er überfährt mich. GG. Ah, er hat mich nicht getroffen. Idiot, look, er fährt immer noch. Links. Jungs, kommt, kommt, kommt. Ja, ich bin unterwegs. Sie haben einen Unfall gemacht. Schau, sie haben es aufgegeben. Sie haben mich nicht geschafft zu überfahren. Er dreht um. Fuck this, bitte kommt. Ah, der schießt da auf, was wäre er? Badass. Geht's doch nicht, Mann. Massiv. Okay, schau, das ist der Headshot. I'm leaving, bye! Warte, ich mache schnell Kisten auf. Zack. Du mit den scheiß Kisten, mach jetzt ready, man. Warten alle auf Yeah, dich. Do you have points too for getting Kisten? Getting crates? Oh my God. That's gonna be horrible. Go get a Kisten. Okay. My bad. Hauptsache du hast es. Fucking hell. Fuck, ey, hast du mich jetzt verklüpft, ey. Sorry. Dummer Sieg, ey. So genau wenn ein Schuss tönt. Goddammit. Sorry. Alter. Also dann ist einer. Ah, look, da hinten ist einer, der Pissgrind. Killen wir ihn oder nicht? Schau ihn an. Ach je. So, was macht er wohl? Nein, gang rein go looten, Bro. Rein. Ja, glaub mir, gang rein. Gut gemacht. Und er ist gerade helfen. Okay, jetzt, ich renne zu ihm an und er wird mich nicht hören. Ja, er ist gelootet, okay. Ich laufe da hinten nach, ist gut. Komm, lauf, lauf, lauf. Ich bin schon hinter dir, keine Angst. Look, look, er lost. Hört der Schritt? Nein. Oh, Bro, warum schaust du hinter, Mann? Hat er gesagt, ich regle hinten. Ich werde jetzt schon mal das Boot geholt. Ja, genau! Für was Boot? It was a joke, Bro. Für was ein Joke? Alter, ich schaff's über, komm schon, gib ihm! Ja! Er ist am Fahren, nice. Oh shit, er schafft's! Er schafft's! Ja, Er hat's geschafft! Er hat's geschafft! What the fuck? Wie geil ist das, Mann? Car. Car. Yeah, he's dead. He's dead. Oh, there's someone else then. Where? Hey, you're shooting at the wall. You have to go back more. Oh, fuck. I was No, like, why am I not hitting But the him? wall is dead. Jetzt fünf Verbände. Go, go, Es go, go, go. wird Military. Wuhu. Ja, ich bin tot. Oh, ich habe das Auto! Huhu! Ich will nicht auf mich schauen. I got Also ich this. zieh es durch, Jacke, gell? Wenn ich sterbe, bin ich tot. Ja, ich mache mich schon mal bereit zum Ctrl 1 drücken. Genau. What the fuck, wie der jetzt gespickt ist. 210, ja, der schießt. Leute, schaut das an, Leute! Schaut das an! Oh, wie geil. Seht ihr, wie hilfreich das ist? Der hat keinen Plan gehabt, der Idiot. Oh. Okay, und ich auch keinen Plan gehabt. Tolle nicht. Komm her, komm, wir flanken. Aber leislich. Komm, alles oder nichts jetzt. Einer ist links im Haus. Okay, alles oder nichts. Der nächste Deckung. Ja, nein. Oh, die schießen gar nicht auf uns. Einer ist umgenockt, Leute. Guck, ich bin hinter dir. Ja, einer ist umgenockt. So Angst, dass ich nicht mehr Wo ist sie? Hinter dem Baum. Ja. Angekickt. Der zweite umgenockt, Leute. Nice. Noch einer. Wieder unten. Und alle tot. Nice. Nice. Alter, ich bin Maschine, Mann. Ich hab 4 Ja, Kills instant ja. bekommen. Alter, weißt du,